Ib tsoom kwv tij, muaj lo lus zoo siab tos txais koj nrog kuv kawm txog hais tias peb Hmoob yog leej twg thiab Hmoob kev cai dab qhuas yog los qhov twg los. Hnub no yog ib lub sij hawm zoo, kuv piav rau nej paub hais tias peb los ua ib haiv neeg nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, txawm yog haiv neeg loj haiv neeg me, haiv uas cov neeg uas nws muaj ib xaj ua nws ib haiv lawm, muaj teb muaj chaw ua nws teej tug los yog tsis muaj, peb sawv daws ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb muaj ntau qeb neeg. Ib qeb neeg nyob rau hauv yus cov pab, yus caj ceg, yus haiv neeg ntawd, muaj ib txhia neeg yog cov neeg uas nyob tsis muaj qeb tsis muaj quag, nyob phij pha las, nyob tsis muaj kev li kev cai coj, puv roob puv hav puv toj puv pes. Lawv lub neej zoo li ntawd, ces lawv txoj kev ua neej lawv ua tsis muaj qeb tsis muaj quag. Lawv lub neej tsis muaj qeb tsis muaj quag yog hais txog hais tias, txhais hais tias lawv ua neej, lawv tsis paub hloov lawv lub neej, lawv tsis paub kawm, lawv tsis paub muab lawv lub neej tshoom mus kom nyob muaj qeb. Lwm xyoo xiab xyoo peb yuav nce qeb no mus rau qeb tom ntej lawm, peb yuav nce ib theem zuj zus, ces peb lub neej yuav mus nyob muaj lab dab, lus Nplog hais li ntawd, muaj qeb muaj level los yog muaj rank, ib yam li kev ua nom ua tswv nce qeb zuj zus. Peb haiv neeg mas muaj ib txhia neeg mas lawv tsis xav txog, lawv tsis ua tej neeg no. Ho muaj ib txhia neeg lawv muaj kawm txuj kawm ci, los yog lawv muaj kev tsom xam txog lub neej hauv ntiaj teb, hais tias luag pem haiv neeg vam meej thiab luag tus qauv, luag txoj kev xav, luag lub neej ua neej ntawd luag coj li cas rau li cas, ces luag thiaj li txawj nce qeb zuj zus. Muaj ib txhia neeg ces nws txawj xav txog qhov no, ces nws txawj muab nws lub neej, nws tsev neeg, me tub me nyuam tshoom tej theem neej siab zus siab zus zuj zus mus li ntawd. Los yog lawv kawm ib txoj kab li kev cai, kev txawj kev ntse paub txhawb lawv lub neej, ces lawv ua neej nyob muaj qeb muaj quag, muaj raws lam dab, nws zoo li no. Cov neeg txawj xeev txog seem no ua lub neej txawj vam meej thiab muaj qeb muaj quag, nws zoo li ntawd na. Ces lawv tsuas zoo zuj zus, ho cov uas tsis paub txog tej no, lawv lub ncauj lus lawv yeej tsis txawj hais lus txog qeb no. Lawv kawm tsis muaj qeb, lawv pib lawv lub neej teeb tsis muaj qeb muaj quag, tsis muaj lub luag. Yog li no ces lawv ua neej tsawg txheej tsawg tiam, lawv caj ceg, lawv noob, lawv roj lawv ntshav coj lawv zoo li cas, ces lawv zoo li qhov qub ntawd tag mus ib sim neej xwb. Mas yog li ntawd qhov no qhov kev tu siab rau haiv neeg uas nws tsis txawj muaj kev tsom xam, peb hu observe na, nws tsis observe txog lub life lub neej no, ces nws tsis txawj push up nws lub neej kom mus nyob order, nws zoo li ntawm no. Mas yog li ntawd mas qhov no, qhov kuv qhia nej niaj hnub nim no, nej pom kuv tej lab kam qhia qhov no, kuv tsis lam qhia zaj uas hais tias qhia pov tseg lossis qhia rau ntawd twg yuav tsis yuav los lam ua li ntawd. Kuv qhia lawm, kuv ntseeg, kuv cia siab, thiab kuv tos nrooj lub sij hawm hais tias saib seb qhov return los yog kev phoj daib phoj txhiam tom qab kev qhia ntawd ho yuav muaj coj yam dab tsi rov qab los rau yus haiv neeg, es yus haiv neeg puas feeb meej, puas xeev, puas tsim, thiab puas npaj siab ua neeg tseem ceeb nce qeb lawm zuj zus. Qhov no yog li no, kuv thiaj li qhia tas zaj tas zog li no. Mas kuv tsis qhia ua si tsis qhia dag li, kuv qhia mas muaj qauv xwb xwb, thiab yam qauv kuv qhia ntawd kawm tiav thiab paub meej, tsis hais sab seem qhov muag tsis pom lossis seem cev nqaij daim tawv uas lub qhov muag pom, tsis hais sab ntsuj plig los yog sab kev ua neej no, mas yeej yog muaj qeb muaj quag xwb thiaj li muab coj los qhia peb sawv daws, ces peb thiaj li paub ua neej mus raws li ntawm no. Tom qab peb kawm tej no tag, yog ib tug Hmoob twg yog nws tsis xeev los ua neej thiab nws tsis paub cov lab dav kev ua neej no, kuv tsis paub tias lub anakot, lub future, los yog lub neej tom ntej kev tsom xam es yuav nce dua ib theem mus, lub ntawd xyov yog qhov twg thiab yog dab tsi, es Hmoob puas yuav muaj kev lawm, nws zoo li no na. Hnub no kuv qhia cov no rau nej ces peb los txog ntu thib 15 ntawm no ces yog ib ntu uas tseem ceeb heev li, es kuv thiaj li xav kom nej sawv daws kawm paub kom tau. Peb Hmoob los qhov twg los thiab kev cai dab qhuas peb pib thaum twg los, yog li no thaum peb kawm thiab paub tag lawm tom ntej peb yuav mus yog zoo li cas lawm, es peb yuav pib yog li cas lawm, peb lub neej ho yuav tig mus rau oo xam thib pes tsawg, degree thib pes tsawg, nws zoo li no na. Es kom nej sawv daws to taub li ntawd es peb thiaj li yuav kawm ua ib ke. Ho yog peb kawm tas zoo li peb tsis teeb cai, peb tsis npaj siab npaj ntsws, peb tsis ua tib zoo tsom xam, ces txawm tas luag muab cov course, cov qeb, cov lab dab siab siab tsis tseem ceeb los qhia yus tas los yus yog neeg tsis tseem ceeb ces yus kawm zaj ntawd yus pom zaj ntawd tsis tseem ceeb rau yus, nws zoo li no lawm ib tsoom kwv tij lawm. Mas kuv xav hais tias nyaj nej sawv daws yuav xav txog tej lus ntawm no thiab, rau qhov ntu 15 no rau tod mas yog ib ntu uas muaj qab hau heev rau nej rau kuv peb sawv daws noj qab tsis tau ua li ntawd na. Ces yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav pib txuas qhov ntawm no tom ntej, es peb kawm txog qhov ntawm no yog sau ua peb cov ntawv Hmoob no ces yog sau hais tias dab Hmoob thiab dab Yexus txawv li cas, ntu 15, Hmoob yog leej twg thiab Hmoob kev cai dab qhuas los qhov twg los pib thaum twg los peb sawv daws yuav pib. Hnub no kuv los qhia qhov ntawm no, yav tag los lawm kuv twb tso rau ntawm no rau nej paub lawm hais tias peb kawm txog lub neej uas cov neeg Yakhauj tsev neeg mus nyob rau lub teb chaws Iziv es zoo li cas no na. Ces peb yuav saib kom full screen es peb thiaj li paub hais tias peb kawm tau yog li cas. Qhov ntawm no yog vim rau qhov tib qho tias muaj tus Yauxej ntawm no, nws yog tus neeg txawj ua npau suav thiab txhais npau suav zoo. Cov kwv tij tag nrho no thiaj li muab nws xa mus muag rau nrad lawm. Tab sis nws mus nws kuj tsis tuag, nws ciaj rov los ua ib tug nom ib tug tswv loj heev nyob rau lub teb chaws ntawd. Ces yog li ntawd ces peb piav txog tus Yauxej no ntag los, ces nws mus txog nrad, nws mus nyob rau lub teb chaws Iziv, tus vaj ntxwv kav lub teb chaws nrad yog Falaus. Mas yog li no mas kuv twb qhia rau nej txog qhov uas nws mus nyob muaj tej txheej txheem nyob hauv no muaj ntau tsav ntau yam hauv no. Kuv xav muab ntu nyuag no uas daj daj ntawm no coj los rau kom nej paub tias hauv no muaj ntau yam txheej txheem nyob ua ib ke rau hauv. Yog tsis muab nthuav tawm ntshe nej yuav paub tsis txog, mas kuv yuav tau muab cov uas ntawm no tshoom rau puag saum toj thiab muab rub rau hauv qab es kom txaus peb los muab txoj kab khij ntawm no es qhia tias cov txheej txheem ntawd yog muaj li cas rau li cas no na, es kom peb thiaj li zoo coj los tham, peb thiaj li yuav muab hais rau nej sawv daws paub tseeb tseeb tias cov txheej txheem ntawd yog dab tsi. Qhov no yog Yauxej thiab Falaus ntu nyuag nqaim nqaim pas tas ntawd na, ces muab rub coj los ces kuv thiaj li teem rau cov txheej txheem muaj li ntawm no. Mas pib puag saum no los ti nkaus hauv no, ces yog peb tseem yuav hais txuas ntxiv tom ntej. Tab sis qhov no mas sij hawm ntawm no tsuas yog 20 30 xyoo xwb os. Tab sis txuas lub ntawm no na, txuas lub no mus txog rau Falaus hauv no na, los yog hais tias txuas qhov no los mus txog rau tus Mauxes ntawm no, mas ntu no mas kam yog 400 xyoo diam na, kawm 400 xyoo diam. Yog li no ces peb tseem kawm qhov ntawd kom tas, ces kev cai dab qhuas peb pib yog pib qhov no mus. Tiam sis mas hauv tus txheej txheem uas yuav paub txog tej hauj lwm no, mas yog peb tsis los kom ntxaws me ntsis rau tej no, ces yog peb tsis paub los plhis peb lub neej, peb tsis paub txhais peb yog kev cai dab qhuas, thiab peb tsis paub tias pib li cas los li cas los, ces peb yuav tsis muaj pov thawj tim khawv txaus. Hnub no kuv qhia nej mas yog kuv cia siab hais tias tom qab kuv qhia nej tag lawm, nej yuav mus qhia tau rau lwm leej lwm tus, thiab nej yuav paub txoj hauv kev no kom tseeb tseeb. Lub ntsiab mas yog li ntawd, es kuv thiaj li muab tej no ua tib zoo qhia kom nej txhob plam, txhob xyuav ntxhiab, txhob xyuav ntxhiab no mas txhais hais tias qhov ntswg txhob txhaws es tsis nco qab txoj ntxhiab tswm li cas, lossis qhov muag txhob plooj es tias tsis pom txoj kev mus qhov twg lawm, lossis yog lub hlwb kom txhob qauj es txhob paub tias peb txoj hau kev peb yuav mus tshuav theem twg thiab theem twg ntxiv, lossis yog peb txoj kev cia siab tias tshuav pes tsawg theem ces peb mus txog peb lub yib cim los peb lub goal los peb lub paub mais no. no na, es kom peb thiaj meej pem no, lub ntsiab yog li ntawd na. Ces kuv thiaj rau cov txheej txheem ntawm no rau hauv no no, es kom nej nco tau qhov no zoo zoo meej meej li no. Ib tsoom kwv tij sawv daws, nej yuav cim tseg. Dhau qhov no mus peb yuav los mus rau hauv cov txheej txheem ntawm no. Ces yog li ntawm no na, pib qhov no los rau qhov no peb thiaj li yuav cim tau. Zaum no kuv yuav muab cov txheej txheem no los qhia rau nej. Cov txheej txheem no, theem thib ib ntawm no, peb yeej paub, peb yeej kawm tau tias tus Yauxej no poob mus rau lub teb chaws Iziv raws cov kwv tij muab nws muag mus lawm na. Tiam sis mas cov txheej txheem tshwm sim tom qab ntawd yog dab tsi? Ces yog mus yuav mov noj thaum lub teb chaws no tshaib plab na. Tshaib plab nto ob xyoos ces neeg cov tshaib plab tuag li cas los muaj, txom nyem li cas los muaj, ces zaum no nws cov kwv tij ntawd thiaj li tuaj yuav mov zaum thib ib no na. Zaum thib ib ntawd lub ntsiab lus, cov ntsiab lus hauv zoo li cas kuv twb muab piav ntxaws ntxaws rau nej tag lawm. Zaum no ces nej twb to taub tias muaj txheej txheem li no ib. Zaum no hais txog lawv rov qab mus lawm, lawv yuav tau tom qab noj zaub mov tag, yuav rov qab tuaj yuav dua, yuav mov dua zaum ob. Ces zaum ob no ho ntsib txheej txheem zoo li cas thiab xwm txheej zoo li cas, kuv twb muab piav tag rau nej lawm, txhob hnov qab na ib tsoom kwv tij. Ces zaum no tom qab zaum ob no tag, ces lawv thiaj li ho mus coj Yakhauj tsev neeg tag nrho puag pem teb chaws Kana-as khiav tuaj mus nyob rau hauv lub teb chaws Iziv uas lawv tuaj yuav mov ntawd, lawv thiaj tsis txom nyem no. Cov txheej txheem yuav muaj li no. Ces zaum tag los kuv twb qhia rau nej hais tias lub neej nyob hauv Iziv zoo li cas no na. Ces zaum tag los peb nyuam qhuav kawm tag ces yog nyob rau ntu 14 ntawd na yom, ces nws twb hais li ntawd lawm. Ces zaum no hnub no peb yuav los ces peb yuav los txog hais tias foom koob hmoov na, nws Yakhauj zaum no nws laus laus lawm lauj, tus Yakhauj no nws laus laus lawm, ces nws mus nyob teb chaws Iziv ntev ntev ces txog lub caij uas nws twb laus yuav tag nws lub sim neej lawm. Ces zaum no nws yuav foom koob hmoov rau tej me tub me nyuam no na. Nws foom tag rau lawv ces nws yuav tuag, nws zoo li ntawd. Mas yog li ntawd mas zaum no kuv yuav tau qhia cov lus foom rau nej, thiab kuv yuav qhia cov hais tias cov lus foom ntawd zoo li cas rau nej no na. Ces peb sawv daws ua zoo mloog os. Luag tias, nej mloog kuv cov lus no, luag hais tias niam txiv tam lub ntuj no na, tij viv tam niam txiv no. Niam txiv tam lub ntuj mas niam txiv cov lus muaj nuj nqis, muaj koob muaj hmoov, los muaj khawv yaj khawv ywg, muaj siv muaj npub. Mas kev foom tsis tau txhais hais tias yog zoo xwb, nws muaj foom qhov phem thiab muaj foom qhov zoo nyob ua ke rau hauv, nws zoo li no. Mas yog li ntawd mas thiaj li xav kom nej sawv daws npaj siab npaj ntsws zoo zoo zaum no na. Peb txawm muaj teeb meem loj npaum li cas hauv peb lub cuab lub yig, peb txawm muaj teeb meem loj li cas rau peb tus kheej lub neej, peb txawm muaj kev txhawj xeeb ntau npaum li cas los kom nco ntsoov tias peb yuav ua neej txuas tom ntej, peb yuav yug tub yug kiv rau tom ntej, peb yuav ua neej kom muaj qauv muaj kab muaj lw, es peb thiaj li yuav txawj vam meej txawj zoo li luag. Lub ntsiab yog li no, mas peb tau khaws cov lus hnub no kawm zoo zoo tso tseg, es kom nyob rau hauv yus lub siab lub ntsws thiab ho qhia me tub me nyuam thiab. Kuv muab lub daim dub dub no, daim ntav no los ua kom puv nkaus li no, vim kuv yuav sau txog kev uas leej txiv cov lus foom nws zoo li ntawd na. Leej txiv cov lus foom ces peb hais li no, thawj lo lus no tias txiv cov lus foom. Txiv cov lus foom yog tij viv tam niam txiv, tab sis niam txiv ho tam lub ntuj no na, kom nej paub qhov no. Mas thaum peb los txog qhov no, kuv xav kom peb ib tsoom Hmoob nyob thoob lub qab ntuj ntawm no, peb txawm yog nyob lub teb chaws twg los Hmoob kab li kev cai yog tib txoj xwb, yog tib tug qauv xwb, yog tib txoj hau kev rau peb taug. Mas yog li no, kuv tsis to taub txog Hmoob qhov hais tias Hmoob pe hawm, mas Hmoob pe hawm niam txiv no na. Hmoob na, Hmoob txoj kev cai pe hawm niam txiv, mas Hmoob ntshai yog ntshai niam txiv. Hmoob yuav noj yuav haus, yuav npwg na, yuav npwg no mas npwg niam npwg txiv, nws zoo li ntawd lawm. Yog li no mas niam txiv muaj nuj nqis npaum li cas rau Hmoob, mas niam txiv cov lus yuav muaj tshuaj npaum li ntawd rau Hmoob thiab. Yog muab niam txiv saib siab npaum li ntawd, mas yog li no peb twb kawm los lawm hais tias yog nej tsis fwm nej niam nej txiv, nej yuav tsis muaj siav ntev ua neej rau lub ntiaj teb, nws zoo ntawd. Ces yuav tau fwm xwb, txawm fwm es niam txiv twb tas sim neej los tseem yuav tau fwm niam txiv tus ntsuj tus plig thiab, nws zoo no na. Ces peb thiaj tseem fwm li ntawm no ua ntu zus los mus. Qhov no thiaj dhau los ua peb hit khoom pab phem ni, ua peb culture, dhau los ua peb kev cai hauj hwm los yog xam khom vaj thab naj tham rau peb haiv neeg Hmoob. Lus Nplog ces tias no yog pes ej kab laj khoom phauj haus khoom xaj haus. Nws yog li ntawd, yog pes ej kab laj dua xuaj tuam ntawm peb haiv neeg lawm. Nws zoo li no na, kom nej nco ntsoov, nej txawm nyob lub teb chaws twg los peb yuav tsum tau muaj txhiv txhem li phaj ej kab laj rau peb tias yog tshwm sim raws cim mej tsab los mus li no. Mas kev hnub no hais tias txiv cov lus foom no, mas qhov kuv piav rau nej tam sim no es kuv tsis to taub, mas kuv tseem nrhiav tsis tau nqe uas hais tias yus fwm yus niam yus txiv npaum li cas, ua cas yus tsis ntshai yus niam txiv cov lus foom ntawd na, es saib yog foom zoo los foom phem, peb tsum tau nco qhov no na. Yog nej fwm thiab peb tua tsiaj tua txhu ua koob ua hmoov ua txhua tsav txhua yam rau niam txiv tab sis peb tsis txawj ntshai niam txiv no ces niam txiv tej lus ntawd foom no ces peb ho mus fwm hais tias muam phauj lawm no na, muam phauj cov lus foom cov lus cem no lawm no ces kuv tsis to taub qhov no thiab kuv confuse rau qhov no. Es muam phauj lub hauv paus yog pib dab tsi los no na? Pab kwv tij txiv tub uas lawv ua neej no mas lawv muaj tib tug muam phauj xwb. Lawv tus muam phauj ces yog tus dai na uas kuv piav rau nej hais tias muaj teeb meem ntawd xwb na. Es tus ntawd yog nws foom los los yog leej twg foom? Qhov no yog lub hauv paus na kom nej to taub. Mas tus muam phauj no nws yog li ntawd. Ho yog piav raws lub neej uas Hmoob ua neej no ces tus muam phauj nws txawm mus ua neej los nws tseem pheej mob siab pheej hlub nws tej nyab tej nus, tej niam tej txiv, niam tais yawm txiv, ces pheej yuav tuaj pab tuaj hlub tuaj txhawb tuaj nqa kom lawv zoo ib yam yus, yus zoo ib yam lawv. Yog nws txoj kev mob siab no mob siab heev lawm es hlub heev lawm es thiaj li foom es thiaj muaj tshuaj los yog vim li cas. Tab sis mas hauv no peb kawm no los tias niam txiv cov lus foom no mas muaj nqis dua, nws zoo ntawd na. Ces hnub no peb yuav los kawm txog cov lus foom los zaum no na qhia rau nej na. Zaum no peb kawm los txog cov lus foom ces hais li no, zaum no nej ua zoo mloog kuv piav na. Tus no yog lawv tus yawg uas lub npe hu ua Yakhauj no na. Mas cov lus foom rau nws cov tub hais li no na. Yakhauj cov lus foom rau nws cov tub. Pas tas kuv twb hais ib lo lus rau nej tias lo lus foom nws muaj ob yam. Yog lo lus foom phem rau koj no ces yog nws foom phem, ho yog cov lus phem ces yog lus foom. Ho yog tias nws cov lus ntawd yog ib co lus zoo no ces peb hais tias foom tib yam, tab sis txuas ntawm qhov foom mus no ces yuav ua kom complete sentence. Lo lus ntawm tsheej thom no, no ces hais tias foom koob hmoov rau cov tub, nws zoo li ntawd. Hnub no kuv thiaj li xav muab qhov no los qhia rau peb sawv daws, es kom peb sawv daws pom ib nyuag lo lus tseeb me ntsis li ntawm no na kwv tij na. Hais tias, ok, hais tias ua peb na, peb los ua neeg ntawm no na, mas kom peb to taub hais tias kev foom ntawm no yog yam tseem ceeb npaum li cas, kom peb paub tias tseem ceeb npaum li cas. Ces tsis tau txhais hais tias yuav tsum zoo xwb xwb li, tab sis tej zaum cov lus foom kuj yog lus phem thiab, nws zoo ntawd na. Ces peb Hmoob li no ces peb tej tub tej kiv, tej neej tej tsav, tej nruab tej ze, los yog lwm haiv neeg, los yog Hmoob tab sis tsis sib ze yus kiag li los li cas, ces peb yuav tau foom. Yog li no mas muaj ib co lus mas Hmoob hais li no, koj foom tub ntsoj, koj ua saib tsis taus tub ntsoj, ces tub ntsoj foom koj tau kev ploj no na. Yog koj ua tsis ncaj tsis ncees rau tub ntsuag, ces tub ntsuag foom koj tau kev tuag. Nej sawv daws yuav nco cov lus no, mas cov lus no mas peb sawv daws raug siv raug npug, raug khawv yaj khawv ywg, raug mob raug ntsaj, raug sai plig, raug poob plig, raug ploj raug tuag, yog vim peb ua tsis ncaj no na. Ces peb thiaj raug cov tub ntsoj foom peb thiaj ploj, raug tub ntsuag foom peb thiaj tuag, lossis yog tim qhov tsis ncaj. Ho yog hais tias koj hlub tshua txog lawv no ces tub ntsuag foom ces koj yuav tsis tuag no na. Ho tub ntsoj foom ces koj yuav tsis ploj, tab sis qhov foom ntawd yog foom cov lus zoo ces koj tsis ploj tsis tuag. Ho yog foom kom koj ploj koj tuag no ces yog khawv yaj khawv ywg lawm. Nws zoo li no. Zaum no los hais rau peb Hmoob sawv daws, nej mloog kuv cov lus es nej ris siab thiab nej xav thiab, cov qhov tseeb txoj yog peb thiaj ua tau thaum peb ua neeg nyob. Txhob hais tias ua li Hmoob ua es ua dag xwb, nws tsis ua qhov tiag tiag. Nws zoo li no na. Qhov kuv hais tias tsis ua qhov tiag tiag yog dab tsi? Nws zoo li no. Yog koj tus me nyuam, yog nws ua phem lawm, koj yeej ua neej tsis tau zoo thiab qhia tsis tau nws thiab, nws yeej tsis paub yuav los xyaum zoo li lawm. Ces thaum txog caij uas koj yuav tuag koj foom, ces koj tseem foom koob foom hmoov zoo zoo rau thiab no ces yog koj ua niam ua txiv, koj foom zoo rau tus niag neeg phem no ces koj txhais hais tias koj yeej phem li tus niag me nyuam uas koj yug es tsis zoo ntawd tag tau los. Ces koj tsis yog lub ntuj lawm, koj ua niam ua txiv koj tsis yog lub ntuj lawm. Lub ntuj mas yuav mus ncaj nruab nrab ntug. Yog koj tus me nyuam tus neeg ntawd nws ua phem los koj foom zoo no ces txhais hais tias koj nrog koj tus neeg ntawd ua phem lawm no na. Ho yog hais tias koj tus me nyuam ua tsis zoo tab sis koj foom phem raws nws qhov nws tsis zoo no ces koj thiaj tseem yog lub ntuj, koj thiaj tseem yog niam thiab txiv uas ncaj ncees. Nws zoo no, kom nej paub qhov no na. Mas kuv pom tej neeg raug kev siv kev npug raug kev pum tsua coob coob hauv kuv lub sim neej. Nej ua ib lub sim neej nej nyob mus nto rau 70 xyoo, 80, 90 xyoo ces nej yeej pom tej kuv piav no tau loj los mus li os. Yeej tseeb tseeb li na. Mas yog li no mas luag cov neeg uas nyob muaj qeb muaj quag li kuv piav nej no mas luag tsuas phawj xuj, luag tsuas caum tshawb nrhiav qhov zoo ua, luag mus raws qhov zoo xwb no na. Ces yog li no ces luag thiaj nce qeb thiaj muaj qeb. Ces peb ua neeg no ces peb ua nyob kom muaj qeb, ho Hmoob li Hmoob nyob tsis tau muaj qeb vim rau qhov tias nej pom Hmoob qhov twg Hmoob txoj kev li kev cai thiab taug kev mus los ua laj ua kam ces lossis ua nom ua tswv los nej ntsia nej kiag paub tias niag ntawd yog Hmoob no mas. Niag ntawd mas nws txawm tsis hais lus Hmoob rau yus los yeej paub tias nws yog Hmoob. Yog vim li cas? Rau qhov Hmoob tsis phawj xuj qhov tseeb, qhov yog, qhov nruab nrab ntug. Neeg ntiaj teb qab ntuj sawv daws yog leej twg phawj xuj qhov zoo qhov tseeb nruab nrab ntug, ces koj txawm yog Hmoob los koj phawj xuj qhov ntawd na, koj nrhiav qhov ntawd ces koj tus yam ntxwv tus qauv thiab neeg ntiaj teb sawv daws tus qauv, cov neeg paub es nyob muaj qeb muaj quag muaj lab dav, lawv coj tib tug attitude, tib tug qauv yam ntxwv ua neej, ces lawv zoo li ntawd. Ces yog li no koj saib lawv tus qauv koj tsis xam maj twv tau tias nws yog Hmoob lawm no na, yog luag lwm haiv neeg lawm. Nws zoo li ntawd os. Mas yog no mas Hmoob yuav tsum paub qhov no lauj. Hnub no yog Hmoob kawm a cas txawj vaj qhia tas, Hmoob tsis paub hloov qhov no ces tsis muaj a na khov rau Hmoob nrhiav, tsis muaj a na khov rau Hmoob kawm, es Hmoob qhov hope thiab vam kev cia siab tias Hmoob yuav zoo thiab Hmoob yuav peem tsheej ua ib haiv los Hmoob yuav txawj yuav ntse Hmoob yuav zoo, qhov ntawd tsis muaj txiaj ntsim rau Hmoob lawm os. Yog li no mas, yog li no qhov zoo thiab qhov dawb huv, qhov ncaj ncees no nws tsis yog yam koj lub qhov muag pom, nws yog hauv sab ntsuj plig uas koj lub qhov muag pom tsis tau. ສິ່ງທີ່ບໍ່ສາມາດມອງດ້ວຍຕາເປົ່າ ຕ້ອງເປັນບໍລິສຸດໃນດ້ານຈິດໃຈ ໃນດ້ານວິນຍານ. Mas yog no mas peb thiaj li los ua tau neeg nyob muaj laj dab muaj qeb. Lus Askiv tias koj settle koj lub life muaj standard, muaj tus principle rau koj live by. Nws zoo li no mas koj tsis xa maj break the violent rau koj txoj cai ntawd hlo li lawm. Ces yog li no tus neeg twg, tus Hmoob twg thiab yim twg nws nyob tau li kuv piav no, tus ntawd lub neej koj pom koj twb tsis paub tias nws yog Hmoob lawm. Tab sis vim rau qhov nws nkag tau mus rau tus laj muaj qauv muaj principle ua neej lawm. Nws zoo no na, noj caj nws qhia tias nws yog Hmoob mas koj mam paub tias yog Hmoob, ho yog nws tsis qhia ces koj saib ces nws zoo li mab sua thiab coj li mab sua xwb, koj tsis kam hais koj cov lus Hmoob rau lawm. Peb Hmoob yuav tsum nyaib mus kom tag, tawm kom tag lub qub zeg lub qub neej ntawd mas peb thiaj li yuav mus tau rau yav tom ntej. Ces kuv cov lus ntawm no kuv hais li no, nej xav pom tias Hmoob tsis muaj laj dab no ces yog saib rau qhov tias Hmoob cov ncauj lus, Hmoob cov character, Hmoob cov attitude, thiab Hmoob cov comment Hmoob sau rau hauv tej YouTube los yog Hmoob ua txhua yam no na, yog nws tsis muaj qhov muaj tus standard hais, nws cia li ua no ces nej thiaj paub tias Hmoob tsis muaj laj dab Hmoob ua neej na. Tus twg nws txawm mus kawm ua ib tug city council, nws txawm ua ib tug senator, nws txawm ib tug lawyer, nws txawm ua ib tug dab tsi los nws rov qab los txog tsev nws tus attitude yam ntxwv tseem yog level qis qis zoo nkaus li Hmoob xwb. Tus no tsis tau txhais tias nws nyob qeb ntawd nws kawm tiav txog qeb ntawd ces yog zoo lawm, tsis tau zoo na. Ces rau nej paub, yog kev ntxhov, kev kub ntxhov, kev siv kev npug yam ub yam no tuaj ces nws yuav ua liab ua ntuj liab teb ntsuab ces yuav zoo li tus qauv Hmoob yuav tawm rov qab los, tus qauv tsis ncaj tsis ncees yuav tawm rov qab los. No mas hnub no kuv thiaj kom nej xav cov lus no kom tseeb tseeb, ces kuv yuav piav cov ntawm no Yakhauj pab tub no rau nej hais tias luag tej neeg luag puav leej mus tib tug qauv xwb, tsuas yog Hmoob thiaj tias nws cov me nyuam tsis zoo los yus cia li lam foom zoo rau es kom nws zoo yav tom ntej. No, ua tsis tau li ntawd. Nws tsis zoo koj foom tsis tau qhov zoo. Koj foom qhov zoo ces koj tus neeg yog niam yog txiv koj yeej phem koj thiaj li foom zoo rau tus neeg phem, nws zoo li no na. Mas kom paub qhov no lwv tsis tau hauv neeg ntiaj teb no lub neej mus li, nws zoo li ntawd na. Yog no mas muaj lwm txoj kev tias koj tau ua zoo rau niag phem thiab, tab sis qhov ntawd tsis yog kev foom hmoov, tsis yog tus standard kev ua neej lawm no. Ces yog no piav txog tej lab category, tej lab issue txawv ntawm no ces peb thiaj paub tham no, yog seem no no ces peb tham tsis tau qhov no mus xyaw rau qhov phem. Ok, yog li ntawd ces hnub no kuv yuav piav los rau nej sawv daws mloog. Zaum no kuv piav txog tus tub npau suav no tso. Tus Yauxej no mas yog Yakhauj tus tub uas Yakhauj hlub tshaj plaws, thiab nws ho ntse thiab mloog niam txiv lus thiab nws fwm nws cov tij laug thiab nws ua ncaj ncees rau nws cov kwv thiab nws tus kwv me yau tshaj nws yog nws Benjamin ntawd, los mus rau nws tej nkauj tej muam, los mus rau lub teb lub chaw. Ces tsis hais poj yawm txiv txoob lub neej ntau txheej ntau tiam los, los nws honor, nws respect, nws paub li no, ces nws set nws tus standard teeb kom muaj level, muaj lab dab, nws zoo li ntawd na. Ces yog li no ces leej txiv yeej muaj lub qhov muag pom tias tus tub no yug los nws teeb nws lub neej muaj lab dab, ces tus leej txiv thiaj cia siab rau tus tub no na. Tab sis somehow cov tub uas nyob tsis muaj lab dab ntawd muab tus neeg muaj lab dab no rhuav tshem, muab ntaus, muab tua, muab muag, muab ua hais tias ploj lawm no es kom leej txiv nrhiav tsis tau, es cia li mus ua neeg ces tag ib txhiab ib txhis tsis muaj nws cov rov qab los muab lo lus teb rau txiv tias txiv, kuv tsis tuag, koj cov tub ua li ntawd tab sis tus koj cia siab tseem nyob qhov no tsis tau tuag. Nws tsis muaj lub chance, tsis muaj lub ua kaj yuav rov qab los hais rau nws txiv tus uas roj ntsha yug nws los ua neej ntawd ib zaug li. Tab sis tus no yog tus uas hais tias muaj hope. Kuv twb hnov ntau zaj Hmoob hais txog lawv cov kwv tij koom siab muab ib tug txuv muab ib tug tua es niam txiv tsis paub li no, kuv twb hnov muaj hnov txaus thiab. Lossis tej zaum tseem yog niam txiv ua rau tej me tub me nyuam los thiab, muaj ntau ntau yam piav tsis tag, tab sis no yog lub tswv yim idea kom koj to taub koj xav txog nws zoo li ntawd na. Tab sis hnub no ntuj yuav tsa tsev neeg no vim Yawm Saub cog lus rau lawv yawg koob, rau lawv yawg, rau lawv niam lawv txiv, los txog rau lawv tiam. Ces Yawm Saub tau hais lawv, Yawm Saub yuav tsum ua kom cov lus hais ntawd tiav. Tau cog lus lawm, cov lus cog ntawd nws tsis hloov. Bring the promise into pass, lus Askiv hais li no na. Yog no mas thiaj li ua zaj no, rau qhov zaj no yuav teej kom ntiaj teb xyaum zaj no mus ua neej, ntiaj teb tib neeg thiaj li yuav paub ua neej rau yav tom ntej. Yog li no peb kawm tus qauv zoo, peb thiaj ua tau neej zoo. Ok, nws yog li ntawd. Ces zaum no nws yuav foom koob hmoov tiag tiag, nws yuav tsum tau pib ntawm nws tus tub hlob foom los rau tus yau, lossis pib tus yau foom mus rau tus hlob. Tab sis tus qauv no nws txawv li no, vim rau qhov cov neeg tsis zoo muab lawv lub neej ua sib mess up, tsis sib nyob mus lam dav. Yog li no mas txawm li cas los lub meej mom niam tseem yog niam, txiv tseem yog txiv, lab dav yog lub ntuj na. Yog li no nws thiaj tsum tau ua mus raws li ntawm no. Ces tus Yauxej no yog tus tub thib ob uas kawg xub thaib, tus thib ob na. Ok, yog li ntawd mas kuv thiaj piav qhov no rau nej kom nej txhua txhua paub qhov no no. Zaum no kuv los piav txog ntawm no. Thaum kuv nyeem qhov no tag, ces kuv mam los piav zaj Cim Mej Tsab rau nej mloog. Peb mus rau qhov no npawb ib ntawm no, Yauxej no, Yauxej tus uas leej txiv cia siab tshaj plaws ntawd na, es txhais npau suav es lawv sawv daws khib khib ntawd ntawd. Zaum no lawv rov qab los sib unite tau ua ib ke lawm, ces lawv thiaj li mus nyob rau lub teb chaws Iziv. Ces zaum no nyob Iziv mus txog hnub laus li lawm, ces muaj ib hnub ces zaum no hnov hais tias leej txiv mob mob lawm, ces tus tub Yauxej no nws yog nom ne, nws yog nyob puag nram hoob kas nyob nom ua tswv nrad xwb. Ces tsis paub hais tias puas yog niaj hnub nim no lub nroog uas nws nyob ntawd puas tseem yog Cairo li hnub no na. Yog teb chaws Iziv mas lub capital yog Cairo os. Ho lub teb chaws nws txiv nyob no mas nyob rau ib lub kheem los yog ib lub province, thaj av ntawd hu ua Goshen no na, puab rau hiav txwv Mediterranean, nyob rau sab qaum teb nws zoo no. Ces yog no ces nws thiaj li tuaj xyuas nws txiv no. Nws tuaj xyuas nws txiv ces nws thiaj li tias zaum no mus saib kuv txiv lossis coj kuv cov me tub mus saib yawg, rau qhov yawg laus laus yawg mob mob thiab, ces thiaj li mus lawm no. Ces lub ntsiab lus yog hais li ntawm no. Ces leej txiv cov lus ntawd mas hais li no. Hnub no kuv muab sau rau no, mas kuv xav piav lub hauv paus kom ua cas leej txiv los yawg thiaj paub foom koob hmoov rau ob tug tub kiv xeeb ntxwv ntawm no no na. Mas Yauxej coj ob tug me nyuam mus txog, mus txog ces lawv xa xov rau leej txiv paub hais tias, txiv os, koj tus tub nom tub tswv los yog tus nom Iziv yuav tuaj xyuas koj na, no na. Mas koj npaj kom txhij, koj txawm mob npaum li cas los koj npaj kom txhij, nws yuav tuaj xyuas koj hnub no lauj. No ces nom tswv no mas mus qhov twg mas tsis yog mus li peb xav mus, peb cia li caij tsheb, peb caij nees caij los mus ko taw ces mus. Luag mus ib txoj kev twg ces luag cov neeg bodyguard los coob npaum, luag cov thab ham los coob npaum, ho luag cov tub txib tub txuas nrog luag sab laj los yeej ua ke nrog nraim luag li. Tab sis thaum mus txog ntua ntawm family tsev neeg lawm no ces tsuas yog nws tib tug, nws tsev neeg thiab nws thiaj sib ntsib tau lawm xwb no na. Ces no lawv tu qab vaj tsib taug qhov ub qhov no kom du tsuag tsuag tag nrho xwb ces tu tej rooj tej tog, tu tej kev noj kev nyob teeb yam ub yam no kom muaj order tag nrho ces mus muab leej txiv lub txaj lub chaw tu zoo zoo ces tu leej txiv qhov chaw nyob chaw zaum khov kho ces zaum no tuaj txog lub no tuaj txog lawm tuaj txog ntua ces lawv thiaj coj nws mus rau hauv nws txiv no. Nws mus txog ntua nws txiv ces nws txiv thiaj hais rau nws tias, me tub, koj tuaj xyuas txiv los? Tuaj txiv, kuv tuaj xyuas koj. Ces leej txiv thaum ntawd mas laus laus lawm, qhov muag pom kev tseeb tsis tshua zoo pes tsawg lawm, tab sis mas yeej paub tias tus twg yog tus twg, tsuas yog tias pom tsis tshua meej npaum li thaum tseem hluas hluas lawm xwb nws zoo ntawd. Ces nws thiaj li mus txog ntua nws nyo hau pe hawm nws txiv lub ntsej muag ti nkaus av hais no na, bow down to face to the floor hais li no na. Ces hawm nws txiv tag nrho, Ces nws txiv thiaj hais tias, Me tub, koj tuaj xyuas kuv mas zoo kawg. Kuv twb tsis xav hais tias kuv yuav pom koj ib zaug rov qab pom koj dua thaum kuv yuav laus no li lawm. Tab sis kuv tseem muaj txoj hmoo, es Vajtswv tseem tseg koj rau kuv pom dua ua neeg nyob ces zoo siab npaum no, tsis muaj ib yam tshaj no li. Es kuv xav kom koj xav txog me tub, koj niam, thaum ub kuv yuav koj niam, ces peb nyab los mus nyob rau lub zos, lub nroog uas muaj lub npe hu ua Betlehem. Mas lub nroog Betlehem ntawd, yav ntuj thaum ub ua ntej, mas nws lub nroog no lub npe hu ua Efathas no na. Efa no, Efathas. Ces peb los tab tom los yuav txog lub nroog Betlehem Efathas ntawd, ces koj niam tau tag sim neej. Ces koj niam tag sim neej, ces tau muab koj niam faus rau ib ntog kev ntawd, ces tsuas tshuav neb ob tug tub nyob ntawm koj niam lub ntsej lub muag rau kuv pom xwb, es kuv thiaj li cia siab los txog hnub no. Tab sis mas kom koj cim zaj cim me tsab no tseg tias koj niam yog mus li ntawd na mog. Hais li no rau tus tub, tab sis kuv tseem pom neb, koj ces yog zoo kuv siab kawg lawm. Es ua li muaj ob tug nrog koj ua ke tuaj ntawm koj, es ob tug ko ho yog leej twg no na? Ces Yauxej hais tias, Txiv, ob tug tub no yog kuv ob tug tub. Thaum kuv ncaim koj los nyob rau lub teb chaws Iziv, ces kuv los yuav poj niam, ces kuv thiaj li mam muaj ob tug tub ntawm no. Ces ob tug tub no yug rau hauv lub teb chaws Iziv ntawm no. Ces leej txiv hais tias, Coj kuv ob tug me xeeb ntxwv los ze kuv me ntsis sob. Thiaj coj los ze ze rau ntawm nws. Coj los ze kuv es kuv yuav foom koob hmoov rau no na. Ces nws paub hais tias yuav foom koob hmoov lawm lauj no ces nws muab tus tij laug los sawv kiag ntawm nws txiv lub hauv caug sab xis, muab tus kwv sawv kiag ntawm lub hauv caug sab laug. Ces hno dheev leej txiv tias yog yuav foom hmoov no ces nws txawm pw nthi hauv av hawm nws txiv tag nrho. Ces npaj no nws txiv pib foom hmoov no na. Ces thaum foom hmoov no ces tiag tiag los yuav tsum tsa tes li no rau tus hlob sab xis, tus yau sab laug no, rau qhov coj los ti ntawd lawm. Tab sis mas thaum nws yuav foom hmoov no ces nws saib ob tug me nyuam nyob ntawm nws ob lub hauv caug ces tus tij nyob sab xis, tus kwv nyob sab laug. Ces ua cas thaum nws foom nws txawm muab ob txhais tes sib qhaib no mus tuav saum ob lub taub hau lawm no na. Ces npaj no leej txiv Yauxej na txawm hais tias, Txiv, tsis yog li koj lawm os. Tus tij yog tus tom no, tus kwv yog tus tom no. No ces Yakhauj hais rau nws hais tias, Me tub, txiv yeej paub lawm os, txiv yeej paub qhov txiv ua mog. No ces nws thiaj tuav nkaus no, ces nws thiaj foom koob hmoov rau ntawd no na. Ces nws foom koob hmoov rau qhov nws txiv ntawd yog ob kwv tij uas sib tawm tsam hauv niam plab yug los ua neej. Ces nws paub nws lub cim meej tsab. Yog li no tsis yog tias tus tij thiaj yuav tau koob hmoov xwb, tus kwv los yeej yuav tsum tau koob hmoov tib yam. Nws zoo li no na. Ces luag mas luag ua neej los mas luag ntsib, luag hu ua upasam, lus Nplog hais li ntawd, luag muaj experience tias Vajtswv txoj blessing flow zoo li cas, mas luag yeej ua tau no ces nws thiaj ua li ntawd no na. Ces nws cov lus ces nws thiaj li ua ib siab foom kiag rau cov lus. Ces kuv nyeem cov lus no, nej nco ntsoov cov lus no na. Thaum nws yuav foom ces nws hais li no: Koj ob tug tub ntawm koj muab coj los rau kuv yuav ua kuv tub na mog no na. Es tom ntej koj yug tau tsawg tus ces koj mam yuav cov ntawd ua koj cov me nyuam, ho ob tug tuaj no ces yog kuv ob tug lawm na. Es kuv yuav foom koob hmoov li kuv foom rau kuv cov tub uas Ruben los Simeon los Yaudas lawv cov no pab 12 leej no ces kuv li foom li cas rau lawv ces kuv foom li cas rau koj ob tug tub no tib yam nkaus, lawv yog ib txhis ib phaj lawm no na. Ces nws hais li no na. Cov lus nws hais mas hais li cov lus kuv nyeem ntawm no ntag. Ntawm no mas kuv sau kab no mas hais tias Yauxej thiab nws tus tub Efraim thiab Manaxes no na. Ces nws foom nws hais no: Nej yuav tau koob hmoov nyob thaj yeeb lug no na, thiab huaj vam. Tib neeg yuav cav neb ob lub npe nrov ncha mus thoob ntuj. Nej yuav ceev Vajtswv lub npe, thiab neb cov yawg koob thiab neb yawg lub npe ruaj khov mus ib txhis. Qhov no mas nws cov lus hais no ces yog nws hais piv txog neb cov caj ceg yawg koob los no ces yog nws hais txog Anplaham, tus uas Huab Tais Ntuj hais lus rau tias yuav foom koob hmoov, thiab nws hais txog nws yawg ntawd mas yog yawg koob lawm na, ho nws tus yawg suab lawm na, ces hais rau tus yawg koob no ces yog hais txog Ixaj, ok, Isaac, yog Ixaj tus uas mloog nws txiv Anplaham cov lus es nws yuav nyob kav lub teb chaws ntawd kom tag nws tiam neej. Ces zaum no yawg Ixaj no yog nws yawg koob lawm, ces mam li los txog rau nws yawg, nws yawg ces yog Yakhauj tus uas tab tom foom hmoov rau, rau qhov yog nws tus tub yug ob tug tub ntawd lawm. Ces hais tias neb yuav tsim txiaj tseem ceeb, neb yuav muaj kev thaj yeeb, tsis muaj kev kub kev ntxhov, tsis muaj kev nkhib kev nkhaus, kev plaub kev ntug, sib thaj sib ntaus sib tua, neb yuav nyob thaj yeeb, neb thiaj li yuav tuav tau nej yawg koob, yawg suab, nej yawg koob thiab nej yawg lub npe yuav ruaj khov, yog nej ob tug me tub no los tuav thiaj yuav nyob ruaj. Tshaj dua qhov ntawd, Vajtswv Yawmsaub tus yog peb tus tswv ntuj tswv teb, lub koob lub npe yuav yuav cov neeg zoo zoo thaj thaj yeeb thiaj tuav tau ruaj, ces neb yog ob tug yuav los tuav. Lub ntsiab ntawm cov lus koob hmoov hais li no kom nej to taub na. Ces zaum no kuv hais txuas ntxiv tom ntej, yuav ruaj khov tsis yog ib ntus, ruaj mus ib txhis no na. Luag tej yuav cav, luag cov me nyuam, ok, kom luag yuav cav yuav qhuas neb, ces luag yuav qhia luag tej me tub me nyuam kom xyaum no na, ua lub neej nrov ncha moo luj zoo ib yam li neb. Txhais tias tag nrho tsoom peb haiv neeg, nej tej kwv tej tij thiab tej neeg hauv lub qab ntuj, sawv daws yuav ntshaw ntshaw neb lub neej thaj yeeb, ces yuav kom foom luag tej me tub me nyuam kom tau lub neej thaj yeeb zoo li neb lub no na. Ok, ces neb yog example, yog tua yam rau sawv daws xyaum txoj kev yuav neej tau neej nyob thaj yeeb li neb. Ob lub neej mus lawm tom ntej tsis muaj hnub tag. Ok, ces txoj koob hmoov no mas yog tias foom rau yus thaj yeeb lawm mas yus ua dab tsi los zoo, dab tsi los vam, dab tsi los tuaj saum tsag tuaj los mus lawm li, mas yuav tuav lub koob lub npe, yuav tej koob tej pog tej yawg neej li cas los mas yus tib tug thiaj paub tshaj thiab yus thiaj yog tus tuav ruaj. Ho lub koob lub npe Yawmsaub Huab Tais Ntuj tus uas pab peb nrog peb niaj hnub nim no mas yuav yog yus tuav thiaj nyob ruaj, lwm tus tuav tsis ruaj, lub ntsiab yog li ntawd. Ces zaum no peb thiaj li los mus txog qeb ntawm no, ces peb yuav los mus kawm txog rau tus Ruben no na. Zaum no los rau Ruben lawm na. Nej nco ntsoov hais tias tus no yog tus xub thaib Yauxej tus tub, tiam sis zaum no nws ho tag qhov no lawm ces nws ho los foom koob hmoov ces yuav pib tus tij laug lub npe hu ua Ruben no tuaj no na. Ok, mas Ruben lub npe no mas kuv yuav cia muab piav rau nej mloog na. Txawm tab yog peb lub sij hawm los txog li ntawd los kuv muab piav rau nej seb thawj tug tub Ruben no nws yuav foom li cas rau nws tus no no na. Ces peb saib full screen es nej thiaj li tau pom qhov ntawm no es peb thiaj li yuav paub hais li no. Nws foom rau nws tus tub hlob hlob tshaj plaws na, nws hais li no. Hais rau Ruben mas nws hais li no: Koj yog kuv tus tub hlob, yug koj los ua kuv txoj kev zoo siab. Thaum kuv tseem hluas, uas tsis muaj leej twg txhawb kuv lub zog. Yus yog me nyuam khiav mus poob teb poob chaw, mus nrog luag nyob, yus tsis muaj kwv tij, yus tsis muaj neej tsa, tsis muaj tus nruab tus ze, tsis muaj tus nrog yus sab laj, ces yus tau thawj tug tub, ces tus ntawd yog yus lub zog, tus ntawd yog yus txoj kev sab laj, yog yus txoj kev zoo siab, yus yuav tham, yuav tawb, yuav nrog nws sib hais lus, nws yuav xub nrog yus sib tuav txam lub neej, yog tus me tub hlob ntawm no. Ok, kom nej to taub nws cov lus nws hais yog li ntawd os. Koj thiaj yog tus txhawb kuv lub zog no na. Ok, tab sis koj ua rau kuv tu siab heev. Thaum nws loj tuaj na, thaum yau mas yog li ntawd, tab sis thaum loj tuaj no ces ua rau leej txiv tu siab heev no na. Ces yuav piav qhov no tuaj mus, vim koj tsis coj cai ua neej. Ok, koj ua neej koj tsis coj kev cai, los yog txoj kev cai koj tsis coj, koj ua koj lub neej koj tsis coj txoj cai. Koj zoo li cov dej nag sab sij huam no na. Ok, koj xav nyab xav kuav qhov twg los koj ua ywj siab tau. Ok, ua cas leej txiv yuav muab tus tub no piav txog tias koj ua neej koj tsis coj kev cai ua neej, koj tsis muaj cai ua neej, koj tsis coj raws txoj cai, koj xav zoo nkaus li cov dej nag, koj xav kuav leej twg, yuav xav yuam xav luam leej twg los koj luam mus li. Kuv xav qhov no kom nej to taub txog dej nag. Niaj xyoo nej pom toj roob hauv pes zoo zoo nkauj, tab sis yog nej mus pom tej dej nag ntawd los ntaus tej toj pob tu tag, tej kwj ha lem rau sab no lawm, tsis yog li mus li thaum ub lawm. Tsoo qhov no tos qhov khoob voj khoob vug, luam cov cav cov pob zeb pob tsuas tawm cav zoo li no tag no ces nej thiaj paub dej nag, dej sab sib fuam lub zog yog zoo li ntawd na. Nej thiaj li txawj xav, rau qhov tej no qhia kom nej txawj xav os. Zaum no hais tias koj saib tsis taus kuv ua txiv lub neej, lub txaj no na, koj saib tsis taus kuv ua txiv lub txaj, koj tab meeg nce, zaum no mus saib tom ntej os, mus deev koj txiv tus poj niam. Nim no mas peb lus Hmoob mas tus poj niam ntawm no, nej pom qhov no los? Tab sis yog vim li cas a cas Txawj Vaj hu ua tus quas puj no na? Peb cov poj niam, cov tib neeg yog female los yog women nyob hauv lub ntiaj teb no, thaum lawv tseem yog ib tug neeg nyob nruab nrab, tsis yog leej twg tug, los yog thaum lawv ua kam teb kev chaw los lawv ua nom ua tswv, los lawv ua doctor, ua lawyer, ua thaj maum li ub li no, ces lawv yog poj niam tag nrho huv tib si. Tab sis lawv qhov uas lawv yog poj niam, lawv phem vais ntawd, lawv muaj ib tug txiv lawm no ces tsis hu lawv ua tus yawg no tus poj niam, tsis yog li ntawd. Yog koj tias Nkaj Xauv poj niam no ces txhais tias Nkaj Xauv tus nais no na, yog li ntawd os. Nkaj Xauv tus poj niam yog Nkaj Xauv tus nais yog ib tug poj niam no lawm os. Tab sis yog Nkaj Xauv yog tus nais rau tus poj niam ntawd no ces tus poj niam ntawd raug muab qua los ua Nkaj Xauv quas puj lawm ces thiaj hu ua Nkaj Xauv tus quas puj. Hnub no peb cov lus yuav ua kom Hmoob nyob haum xeeb, kom peb paub thiab muaj txiaj ntsig muaj koob hmoov rau peb, ces kom peb paub txhua tus hluas nkauj, txhua tus poj niam ntawd mas yog mus muaj txiv lawm ces hu ua quas puj lawm no na. Nws tus quas puj los yog Hmoob Dawb mas yog tseem yog poj niam, tab sis hnub no peb yuav siv Hmoob Lees lo lus muaj nqis rau Hmoob Dawb, Hmoob Dawb lo lus muaj nqis rau Hmoob Ntsuab, ces peb sawv daws thiaj yog neeg ib co neeg muaj lab dab. Ces hais li no na, mus deev koj txiv tus quas puj no na. Ok, koj lub koob lub npe uas yog tus tij laug, koj yuav plam tsis yuav ua koj tug. Ok, mas yog li ntawd mas qhov no txhais li cas? Txhais hais tias leej txiv yuav muab tus tub hlob koj tsis tsim txiaj, ces koj lub npe ua tij, koj yuav tsis tau lub npe tij, koj lub meej mom yuav tsis nyob qeb ntawd, teb chaws yuav tsis fwm koj, koj yuav tsis muaj koob muaj hmoov mus pab mus cawm ib leej tug twg, vim koj tsis tsim txiaj. Lub ntsiab yog hais li no. Koj tsuas muaj yuav ntsiag mus li xwb mog. Nej paub cov lus no los? Mas koj lub npe yuav tsis nrov, lub koob lub npe yuav tsis nrov, vim koj saib tsis taus koj txiv. Peb tsis paub txog Yakhauj tus tub hlob ua cas yuav liam ua dev tag npaum li no. Es hnub no tos tsis muaj lub npe Ruben tawm los yog, es peb sawv daws cav tsis txog kiag li, los tau 2023 xyoos rau tam sim no. Tsis yog, los tau 6000 xyoo as, tsis, txhob tsawm na, 1500 xyoo ntxiv rau 2023 xyoos no ces yog pes tsawg, 3000 pes tsawg xyoo los no na. Tos peb tsis hnov txog Ruben lub npe ua tij no es tsis hnov cav ntsiag to los tau 3000 tawm xyoo. Yes, hnub no peb mam paub tias, nws txoj kev phem ntawd nws txiv tsis foom rau nws, nws yeej plam lub koob lub npe ntawd, nws yuav tsis muaj lub npe ua tij ntawd yuav ntsiag tag mus li xwb. Yog li no na, qhov no qhov pas tas kuv hais rau nej thaum chiv thawj hais tias Hmoob tsis ua ncaj. Txawm yog niag tub ua phem phem li ntawd los nws yuav tuag nws tseem foom zoo zoo rau tus tub, ces txhais tias nws koom siab koom ntsws nrog tus tub ua txoj kev phem. Peb yog neeg ncaj peb ntshaw peb xav pas thab nas u thib yuav yuav qhov tseeb mas no matter leej twg ua wrong ces wrong nkaus xwb, leej twg ua qhov ncaj ces foom kom tus ncaj zoo zuj zus tuaj xwb thiaj yog. Ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub no kuv piav los txog qhov no xwb ces kuv twb tsis tau muaj lub sij hawm yuav piav kom tag na, ces tseem tshuav tus Simeon no thiab tshuav tus Levi no thiab tshuav cov kwv tij coob coob tag nrho hauv na. Tab sis hnub no piav los txog qhov no, es kom nej nco ntsoov li no na, thawj tus tub thiab tus tub thib ob xu thaib ntawm Yakhauj no, ces peb twb pom cov lus foom koob hmoov rau zoo li ntawd, los yog foom phem foom zoo ces zoo li ntawd. Ces zaum no koj npaj siab npaj ntsws na, lwm zaus peb yuav tuaj kawm, ces peb yuav tuaj kawm txog ntu ntawm tus Simeon thiab tus Levi no seb ho zoo li cas rau yav tom ntej na. Es peb sib ntsib dua, ntawm no kuv yog Acas Txawj Vaj.